Iko hingke ang dalorok pai tukha helep tongo to alu bai khai tongo songnani bagui Puila Nw lamswkgo ani YouTube channel lo norok ani video no puila chin pai thojara nai tongdi che karui kaham dorlok norok an blog no tini nai tongdi ang norok no tam tam khai tini an blog o phunung nai norok nai tongdi Jotono ani blog no Hingke जों दाबो लाबाद फेना थाना मागै राबाद रक सकागै रेडि खाइ tongo राबाद रक फेना नांबला इको नायदि गाइस जों दाबो लाबाद फेना नि थांलाय सि तंखा Jotono thi khaibai kunbai rabat phena phaiti dugan khola nogri ka hangka ba dugano kisa habnai mani tamo tamo migu tum tong hinui iko mo dalok beleka kaham kaham pu abon bagui dalok tolang di hinmani jalari suka hangka ba mo thangni tuima phaikata sakai tolang di dam rok khairi wano hini sai tongkha ba tuima phaikata iko dalorok paiba kunbai seng daduno yangra fari rikha hangke thabadia kisa tunani hini nai tongmani diboro chana bagui Iko mani rok pai beka hingke ba जों tabuk labat phena si thangsinai rabat rok feria kunui nogo thangnai iko jenang mani pai tukha iko hingke ang dalorok pai tukha hingke जों tabuk labat phena si thanglai sinai dalok mokhang da pai tuma bai tambong tikha warik warik Di phedi ada? Tam komsa. Apa ini mira? Beka tak tha nai tongo sung iko thas thaka. Iko tini bajabar bla hingke ba tok bahan songna magui helep tongo to alu bai mono helebe akani songnai tabuk ani tok bahan songmani nai tongdi ang bahai ke song te ang tam tam ribu song busuk jorati songna rong rok alu bai songnai tamni hingke ang alu bai no thokjak kuku tok bahan no iku tabuk kai suya konui poriskar khai tongo songnani bagui tok bahan no ke ang washer rok suma bai wngjakya duibar rok suna nangjago tabuk bini major no ready khainai iko risum rok khugui tongo ta bini majo nongno ang tabuk Jotono ekta jaga khai ready khaiui bono songnai nai tongdi ko tabuk ang thogo baji tongo pias rok risum rok mosok kwthui rok ati rok khai tei kot rok khai songui ang bono tak ekdom kaham ke mufunui mix khaiui kwbangma khe toninai tamni hingke majon munya hingke thogyabla majon kisa khamsik khamsik na nango amtui hingke simui rok thogo tabuk bono kaham kai kolui mix khaiya konui asta kaham ke majon rok phnangui mix khaiya konui bono tabuk ang sarapsa ni bagui kholobui toninai iko ani mui muna sikasui tongkha kutugui tongkha kaham kaiui tei norok ani video musuk no wngsinai tini ni bagui ani video no like khaidi comment khaidi share khaidi tei subscribe